Mabâs ngetren bârâmpa pasang? Sabâi', sabâi'. Èlanjhâni. Terobos sakti. Kandidat, kandidat. Yang baru dari tim Pok-Popok, JR. Amunisi baru JP. 4 juta apa 5 juta ya, lo? 7 juta totalnya. Siksa neraka. Apple-nya mana ada iPhone-nya? Mendekat. Nah, juga Bobby boleh. Ya, orang kecil bersemedi. Sudah baik. Panas sih, ra umum. Panas, panas, Bang. Yo, yo, jadi dikit. Kan kampung Mojokerto deh ya? Iyâ. Jârèya la toron tol. Iyâ, engko' katèla, la dâpa' ka Bungor. Singa Madura. Macan Madura. Aduh. Adâ' ta' noro' ya, nanganan. Adâ' ta' noro' ya. Oh, becek, Du. Ambulan, tunggu. Oh, nyerang, nyerang. Kan gunung sah. Kan nyerang. Aqua, dâ' remma kelep-kelep kan Aqua, Bang. Iyâ. Penduduk udah kagak diwi kudu. Bintang 9. Ayo, Bang. Motor ya, gitu ya. Yes. Motor ya, Bang. Iyâ, kan manis, kan? Manis asem. Seger. Iyâ, seger. Ono asem sithik. Ajar, Bu. Ini apa? Lah, nyala. Bintang. Bintang madu, Mas. Aduh. Jadi anak-anak Roma soro mellè klip. Ollè èghi anu, empa mandi sepeda. Nyaman, Bu. Lipi solusinya. Langsung joget. Sator. Maidra, Maidra, Maidra. Cul, cul. Kemana? Selamat. Loh. Loh, oke. Loh, ini apa orang? Pun screenshot. Nah, saldo 123 juta. Oh, jualan, Wak. Jual sangkolan, Mas. Apa ya? Pertama, Mas. Tapi, Ndung. Bocil. Cul. Tapi becek bi' roko', Ju. Becek. Kan mon nyuting sè omongan rame yang ni syutingannya. Belum tadi. Hah? Enjâ'. Untung kena bega bingkok. Iyâ, ta' lè bhidhâ'aghi. Ambâ'. Lebih mabes ya? La nyala bi' ca-kanca. Lho, becek rè lebur. Lumayan. Tidak kelihatan ya. Sapa aling asli arèya? Asli aling arèya? Anu, asli. Iyâ. Asli, asli. Asli. Mè' jauh ngomongin kereta. Ambâ', Fer. Becek aja lah. Oh, ada lah. Apa sih anu enggak? Iya enggak. Tak ujian, tak ujian, iya, iya, langsung ada. Ya, mau jago ber. Cara mulai pun mambu. Ah, udah. Jago ber, tapi mambu aja. Oh, bânnè, rajâ. Bânnè. Terobos, terobos. Ya, payung, payung, siap.